Naladingit at namag kakailan, talo ang minero tinasarakan nga awanan biyag. Iti unag ti pagtrabtrabawanda as small-scale mining ijay Mangkayan Benguet. At the report ni Christine Bornolia sa Baway. Nasarakan nga awan iti biyag ken agruprupsan dagiti talo nga individual nga small-scale miners ijay Sitio Nayak Barangay Sapid Mangkayan Benguet itay laeng nabiit. Iti inisyal nga investigasyon ti pulisya. Dagiti minero ket agtrab-trabaho iti maysa a small-scale mining group iti lugar. Manipod iti Pebrero 20 aging 23 ti malam saanan ang nakita pay dagiti minero. Isuwa ti makinkukwa iti small-scale mining operation nang isayangkat iti inspection iti uneg ti tunnel. Dito'y meten ang nadiscovery ti bagi dagiti minero. Adagos met ang na-report ti Mangkayan Municipal Police Station. Dagiti minero ket agtawan iti 22 aging 24 ken awanan asawa. 2 minero manipod Baguio City ken maysa manipod iti Mangkayan. Sa initial investigation ng kapulisan, ma'am, is nalaman natin, ito palang tatlo is nawawala sila nung since February 20 and to 2023. Tinawag niya yung kanyang anak at pinasok na po yung tunnel, yung kanilang tunnel na minamanage at pag-aari. At doon po na-discover yung tatlo na biktima sa loob ng kanilang tunnel, ma'am. Iti na ipaay nga impormasyon iti pulisya maatap nga asphyxia wenno suffocation ti rason ti ipupusay dagiti minero. Naiyawid meten ti bangkay ti maysa a minero manipod Mangkayan iti barangay na ken maururay met ti kapamilya dagiti pimusay a minero manipod iti Baguio City. Ang initial findings kasi dito, yung doktor ng MHO sa Mangkayan is asphyxia o yung pag-inhale ng unknown gas po, ma'am. Saan mo ta nagkomento ti Mangkayan LGU saknan iti issue. Padaanan mo ti palagip iti Mines and Geosciences Bureau kadagiti small-scale miners iti rehiyon. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.